Amin. Tapuji matuhata, maridi mahita, siya bukid de nomor 6, ayat 1 1. Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di purbadia, na tumapalangi dohot na noon. Amin. Para ngayon hamuman at amadi Tuhan, marperbuehon parbuye marhite-hite sa luhut ulaon na dinggan. Oloy hamuma Jehovah marhite-hite las niroha, rubi mahamu tu jolona maroha na sumurung. Seto gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami hapersiaon na sitong, asa horan hosabing hapurusan nami. Unang luas huriam marhapurusan tu akan dari hasil anon, ay holan hodo haposan dohot hapurusan. Saya asi maruham, batuduhon mahami tu dalan hatuaun, asa jupang hami asin niroham na gudangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Parang yun hamuma pati ni debata di mingguta sa daryon, imana tersurat di Matius 6 ayat 25. Alani ido ubain na hudo tu hamuna, unang holsoon hamuna hosamuna, sumarihon si panganon, manang daging muna na pasari-sari para biton. Daung marga hosa siyan si panganon, na umangat daging siap para biton, sungni masahat na, at tong mangidugo mahita tuadupan ni dibata. Alay Tuhan dibata, saya perguguy mahami, mangulahon na hubartu batik mi. Amin. Tatapoti madusata, tuadupan ni dibata. Alay Tuhan dibata, nabadia jala na bonar, para si roha jala pertelup ni roha duho, jala na basar duho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibahini, saya sama sude dusanami, dang adong na hupangasaw na hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan niya naung do na hupangasaw na hami, tujulum. Di bahani di pasonang jala dia puli mahami di akka na hinakom Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima bagabagan di dibata taringot Tuhan sesani dusata. Songono sa sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah tung na soolo do rohaku mida hamatean di perjahat. Nalomodo rohaku mida hamumula di perjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana hasangapom madi dibata nergijang. Amin.
Kristel di Mengguta Sadarion, imana tersurat di Perjamita Tolu, memukasan ayat 10 sada, 115, mergati soring mahita, dinalahu majahosa. Alai anggu ibana, dengkat dosa luhutna dibahen ditiki halihitana, itu pahod dohuhut roha hangluan saliling-lilingna, tubaga sandohana sida, holan na sodapo jolma disulikitna, jadi-jadianna, na jinda dihon ni dibata sian mula-mulana sahat ro di ujungna. Aku pni itahe manang nei se jolma mangat dohot na minumi dohot marnida na denggan marhite sian ulauna silehon-lehon ni dibata do nang i. Manang aha na masa nuaing nadung masa dui jala manang aha na masa sogot pe nungadung masa dui di Nairobi ay diulahi di batado manglului naung salpui songonido sahatna mertua manatu mangihon hata di bata jala nopiopsa. Amin. Tahatidak kuma hapursiaw tei son na hinatidak ko ni dungata sa pursiaw di sa do portibion ramadok mahita. Aw porsia di depata Jehova ido ama para gogol sa tudosan natu mo palangit dohotan. Aw porsia di Jesus Kristus anak ni depata Jehova na sasadai imana tinubunis Maria nagabi-gabi siya tudu perbadia adorang suhububuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman di selatus nama terpajal do ibana di hapnur silang na tua tu bonotoru dong ditanum na mulak mangulu jadi petulu nama nati surgo lahudul siamun di bata Jehova amanai para gobuna suatu desani disima ibana pai mamulak sogo tanon mangumi halat na mangulu do nama au persea di perbadia jala adung sada huria nabadia huria hatu panyala Kristen akan nabadia dohok dihasisan di dosa
Dohot dihatai na madok. Mula mangulus sogot dali hang. Dohot yang ulan sudah. Amin.
Resort Cakung Minggu 6 Agustus 2020 titing na perjolo gowarni minggu ta sadarion ima minggu napasiahon dung Trinitatis nomor lapatan hasi tulusadaon ni debata topik minggu silehon-lehon ni debata do si panganon dohot si inumun titing na paduahon pelean amplop sadarion minggu 6 Agustus 2020 papungu pelean di bagasan amplop dohita laho madukung pelayanan ni huriatta titing na patuluhon pertangyangan perhalado dohot keluarga di hari Senin tanggal 7 Agustus 2020 pukul 10 siang wib di patupa pertangyangan perhalado dohot keluarga maringanan di aula gereja nama jabui ima keluarga pendeta Morgan Pardede STH inang Borusianipar napa duahon keluarga amang situa SI Raja Guguk sarjana hukum MH Boru Panjaitan dohot keluarga ni amang El Siahan inang situa DR Boru Raja Guguk husosoi hami ma tusude perhalado nang keluarga asaro maddohoti partangyangani laos sekaligus patupaut tama pangapolion tu keluarga ni amang situa asimatupang inang Boru Manik titing napapaton partangyangan wik di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 sia 30 wib di patupa huriat tado partangyangan wik di bagas ni keluarga amang TC Manihuruk inang Boru Lubang Gaul alamat RGTC Blok Mahoni Sian Wik Galatia B keluarga ni amang D Simajutak Boru Namaban alamat Cempaka Elok Sian Wik Sarpat C keluarga ni amang situa TB Simajutak Boru Manihuruk alamat Kapung Batak Sian Wik Efesus D keluarga ni amang H Namaban Boru Simanullang alamat Gang Sakti Sian Wik Nasaret husosoi hami matu sude ruas na arong di wiki asaro maddohoti partangyangani titing na palimahon padidion na badia hobar tu jadwal pelayanan HKBP Cakung setiap minggu paduahon bulan genap di patupa huriat tado padidion na badia di minggu 10 Agustus 2020 manang minggu paduahon Agustus tu natoras nanaing marboan anak kon na terdiri asa mendaftar tu sekretariat di ari dohot jam kerja syarat nama buan surat pengantar sian situa wik nabe merguru terdiri di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 pitu wib titing napaonopon nasoran di hari Kamis 20 Juli 2020 nunga di basa-basahod debata sada danak Boru di keluarga Jahiram Silain inang Boru Pasaribu Sian Wik Bethlehem B na di hari Jumat 20 Juli 2020 nunga di basa-basahod debatata sada danak bawa di keluarga Torsa Gultom Boru Tabunan Sian Wik Galatia C na di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 nunga di basa-basahod debata sada danak Boru di keluarga C Situmorang Boru Silalahi Sian Wik Galatia hipasdo danak nang natoras debatama nama masu-masu titing napapituhon titing perbugason titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbugason ima haposan parningotan anak niamatta Jaintan Pasaribu tubuni inata B Rosdiana Boru Tambunan alamat Rawa Makmur Wikana ruas ni HKBP Cakung Resort Cakung dohot orwanna Juliana Boru Sirait
boru ni amatta firman sirait nahinan, tubuh ni inatta teoria boru samosir nahinan, alamat Kayu Tinggi, ruas ni HKBP Kayu Tinggi, resort Kayu Tinggi, pamasumasuon nasida di hari Jumat 10 Agustus 2020 di HKBP Cakung, resort Cakung. Debatama nama masu-masu perbugason nasida. Titing na pawaluhon Sinode Distrik. Di hari Rabu, Kamis tanggal 1 tanggal 10 Agustus 2020 di Patupado Sinode Distrik na nidohotan ni Padita Parhalado dohot ruas. Dohot di hari Kamis, dohot hari Jumat tanggal 10, dohot tanggal 11 Agustus 2020 na nidohotan ni Padita Resort dohot Padita Fungsional na maringanan di Hotel Green Forest Bogor. Titing na pasyahon panitia pesta huria ulang tahun dohot Gotilon tahun 2020. Sadarion Minggu 6 Agustus 2020 panitia pesta huria ulang tahun napa 41 tahun HKBP Cakung dohot Gotilon patupahon sosialisasi di tolu hali permingguan. Dohot rapot panitia di hari Selasa tanggal 8 Agustus 2020 pukul 10 WIB na maringanan di Garejata. Khususoi habima tusude panitia asaro maddohoti rapoti dana na masuk di minggu sadarion boy matajaha di titing ta ganup. Titing na pasapuluhon panitia renovasi Bagas Huria. Hobar tu haputusan ni sermon Parhalado HKBP Cakung Kamis tanggal 3 Agustus 2020 rap dohot panitia tender jabu dinas HKBP Cakung Resort Cakung merdalam ma pembangunan rumah dinas ni Huria di hari Minggu 10 Agustus 2020 pukul 14 WIB di Patupama peletakan batu pertama alani Sude Parhalado panitia tender do tukang rakma patu pahosa. Titing pasapuluh sadahon Dewan Koinonia A seksi Napasobulung. NHKBP Cakung juara 2 di perlombaan basket na dipatupa di HKBP Ujung Menteng. Jala pasahaton nasidama piala nai tuhuria di hari Minggu pukul 10 pukul sia 30 dung sirung titing tuhat tama nasaya masu-masu sude naposobulung ni HKBP Cakung Resort Cakung. B pembukaan perlombaan pra perheheon NHKBP Cakung na di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 nunga dibuka perlombaan pra perheheon NHKBP Cakung na maringanan di Aula Negara Jatta. Titing na pasapuluh duahon Dewan Diakonia A kunjungan kasih na di hari Rabu tanggal 2 Agustus 2020 di Patupahuriatta do madulo ruas na dirawat di Bagas manang di rumah sakit ni uluhon ni Padita dohot Parhalado na dikunjungi di hari Minggu nasalpui Ima Sian Wik Galatia keluarga R Situmorang boru Sidaputar keluarga Nyonya Sihombing boru Manulang Nasian Wik Efesus keluarga Nyonya Napitupulu boru Silitonga keluarga D Simarmata boru Tabunan. B ulus ulang tahun napa 70 tahun sadarion Minggu 6 Agustus 2020 di Patupahuriatta do pasahat ulus ulang tahun 70 tahun tu ruas nama ulang tahun di bulan Juli 2020 nama jalo ulus sadarion ima inang Nyonya Sintua Pasaribu boru Simare-mare sian Wik Sikem inang Nyonya Pasaribu boru Siagian sian Wik Efesus amang A Robinson Silaban sian Wik Emmaus dohot amang Saudin Raja Guguk sian Wik Diaspora. Titing 10 tulu
ruas na marulang tahun. Tuaka ruas na marulang tahun hatutubu dohot perbagason siang tanggal sada 1 tanggal 6 Agustus 2020 pinasahak ma selamat ulang tahun hatani debata barita nauli di are lasni rohamuna sian poda biddu 14 ayat 26 biar mida Jehovah do partano batoan na togu laos gabi haporusan di akka anakna do ibana maka mulai tehon dohot makalasson pasu-pasu itu hatta di ruas nama ulang tahun di bulan Juli patu pautaro acara khusus di ganu permingguan dung sipul majahatiting di pasu-pasu tu hatta ma akka nama ulang tahun nang dohot keluarga sudah titing dohot titing parhepengon boy mata jaha di lembar titing taganup songonima sahat ni titing di huriatta di bagasan minggon kami perhalado HKBP cakung resok cakung pasahaton mauliate tu sude ruas ni huriatta di pasu-pasu tu hatta ma ganup rumah tanggata ngulutta si ganupari dohot akka pelean nata pasaha tu hurianai bahen sangap di warna amen saunari di kami lekami partikion tu panitia pesta huria pesta ulang tahun dohot pesta gotilon lao marsosialisasi di pasatai partikiat tu hamu panitia pesta ulang tahun. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluna. Selamat hari Minggu. Mau lihat ma di tuhatta na totong mangaramoti ngoluta na totong mangaleon hayi pason dohot telas niroha dihita saluna. Nau persanggapi kami inang padita Mary Burus Tanggang STH. Hamu amanami nanami parhaladoni huriata. Dohot hamu saluna amanami inanami do yang akon nami naposo ruas ni tuhatta hakabi cakung melihat tema upasa taim parjolo dilihat partikian tu panitia pesta huria pesta gotilon do pesta ulang tahun ni huriat tanah pa 40 dahon pasahaton 3 poin melalui sosialisasi di Parminggot Tasadarion na parjolo mulai tema di tuhatta melubui tapatupa sesuai dohok rencana dohok program ni huriata nang totopon marhite rapot huria na di tahun nasalpur di tahun 2022 ima di program di tahun 2020 tatopot do di sini ima pesta huria pesta gotilo do ulang tahun huriata napa 40 sadahon jala ima si patu pota di tanggal 10 sia November 2020 maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir tapatu pada di sipar mingguan sahali marminggu dimulai pukul 8 manugut guarni pesta manang guarni ulota ima pesta huria pesta gotilon dohot pesta ulang tahun napa Paul sada Tauton Huria Gabi Cakung dalam tahun profesionalisme dan tahun penataan layanan HKBP tahun 2020 dihamu amanami nanami dohot yang aku nami naposo bulung buasa pala songoni gajang ni guarni pesta tai pesta huria pesta gotilon pesta ulang tahun tulu pesta tapasada hobar tu program songon nawa tau kami nak kenam di hamu aman nami nanami nang tau topod doi sian kesepakatat ta doi di program alai alama meri partikian di huriata godang ni pelayanan di 3 bulanon na seharusnya pesta huria tapatu pada di bulan Juni 2020 alai ala godang ni pelayanan dohotak ka pesta sian pesta parheon ni seksi perempuan tu seksi sekolah minggu
sama kin na tabigi di seksi Raposo menyusul mamuse di seksi Amani Huriatta. Sialani parhaladotta sepakat pasadahon tolu pesta ima nahu atau kami nakin patu potamai di tanggal 10 sia November 2020 tolu. Hobar tu siha mu amanami nanami sia tolu pesta nang tatotopon totu adong dona dihirim di Huriatta adong dona tahirim hobar tu anggaran ni Huriatta balgado tatotopon namanginang pemasukan sia 2 pesta 5 pesta Huria 2 pesta Gotilon alaina pos dorohanami molotung sadahita marsi rupurupan saluhut parhalado dohot ruas program nang tatotoponi bodo merdalani di bagas salas neroha gabe tau hasangapon di guarni tuhatta panitia manotopon anggaran manang rencana pemasukan di pesta nalau si patu pota ima di angka 550 juta tutu angka nabal gado di angka 550 juta alaina positutu dorohanami sian panitia dot parhalado ni Huriatta nabudo patu potai ido ubahin daudo pe tikinanyan di hari-ha di pajongjong panitia marhite kesepakatan di parhalado na di bulan pitu disepakati mah mulai pelaksanaan di awal Agustuson adong dope kurang lebih tulus atau nga bulan nai 7 manang kurang lebih 15 minggu nai hobar tu anggaran nang ditotoponi panitia 550 juta hubai kami mah anggaran totok ripe manang silua sian ruas minimal mah amanginang 300.000 mah per kakak totu huboto hamido siap panitia do parhaladota dang saya sudah sikop alaya ladong dope partikian 15 minggu manang kurang lebih 110 rinai sepakat ma panitia do parhalado boy mata cicil di tok ribetai manang siluatai di minimal 300.000 nunga di parade panitia boy manon berbagi dohot situawik asa diser ngadi be panitia be list jadi boy mamanginang ta cicil per minggu manang da 25.000 tu 50.000 ta minggu ta setor ta cicil dalam waktu kurang lebih 1 bulan asonang paboratu di hamu amanami do inanami songon nah kami king gudang di program nang taulahod di tahun 2020 marhite tung pos dorohanami bo hita marsi patupahon nadinggan nauli di tonga-tonga ni Huriatta memang secara jumlah 3 minggu nasal putaber yang diwartatai jumlah nang terdaftar melalui daftar online 650 kakak do nang terdaftar molotung pe di hali 300.000 sekitar 120 juta do pe HP nakin anggaran 550 juta sedia do memseluluan di panitia selani ama nami do inanami sianu do niroha Roma panitia dohot parhalado madapotok kamu amanami do inanami tu bagas muna nang mancalo aka gudang pasu-pasu siat tuhatta hirim rohanami nalau hamudo amanami do inanami dongan nami panitia pasikopon salut anggarani nunga piga-piga goar ni keluarga na pernah ni situawik jalarona mahami amanginang madapotok kamu jala disepakati panitia do parhalado di keluarga na pasahaton di atas nilai 40 juta pasangapun nami mahamu amanginang pasahaton ni panitia ma ulos songon penghargaan di hari H manang di puncak pesta di tanggal 10 sia November 2020 jalo sakapi hami amang pareses tama pareses
distrik Walu DKI Jakarta manon na manguloson tuhamu amanami inanami. Selani las marohat tamang inang na mga lianotik sa nagtabatabay tuham makapasu-pasu songsoni manang malihat gudang martabataba makasalas ni roha. Di hari H di pesta puncak tung masalah do rohanami panitia asa tung pos se nang las rohani salut ruas di panitia do songon hadiah door prize berupa peralatan elektronik na cukup menarik ale hobar tu tujuan pesta nakin hamu di hamu amanami nanami pencarian dana do selani malu bayu patu paham yang manginang hadiah door prize mabelas rohani salut ruas jualon nami do kupon door prize 10.000 per lembar jalan ngahu para dihami kupon door prize 10.000 lembar sialini pos doro nami dihita salutna ikomar luba-luba do hita ngabueti alani do siani do non adong tahirim gemina dapotak kita molo tabuet do kupon door prize pos marohata dang do kebagian kita dan molo tabuet 10, 20, 100 lebih banyak mengambil, lebih banyak kemungkinan dapat. Jadi patu pahedo coba kami sampai 10.000. Siapa tahu dong keluarga nambah 500 lembar, 100 lembar bersedia doa misi do. Molo hurang do pesi 10.000 sia do cetak kembali misi 10.000 naik. Iman nang hidup kami di hamu nami nanami ditabani. Songon nasomal di huriata. Saya dong do karuas naburju. Napasahaton silua biasanya berupa makanan do minuman siap saji rade do hami amang inang majalo jala du hirip pami doi molo tunga dong yan setiap minggu napasahaton silua berupa makanan do minuman siap saji pasahtamu tu panitia mamusian don pasahaton itu ruasta penambahan pemasukan di pesta huria pesta gotila do ulang tahun di huriata. Jadi tung aha penandon di pasar atau munamanginang jualon nami mai gawe bagian sian pemasukan. Imana boy 3 poin no pasar kami tu hamu amanami nanami. Asa las marwata marsi rupa-rupa kita manginang. Jala di pasu-pasu tu hatama akaulata siganu pari. Asa boy tapatupai di bagasan las niroha gawe tahu hasang apod di guarni tu hatta. Salinai pengoton nami pestata tanggal 10 November 2023 inganan di Sopo Bulun Sopo Marpikir jam 8 manogot tapatupa sahali parminggu do disi mulai tema di hita saluna mulai tema do hatta horas saunari pasahaton nami mamusai partikian tu naposo wulung ne huriata dinamen juarai perlombaan basket putra meraih juara 2 alani romahmu aka peserta pasatamu piala tu huriata partikian di pasatami tu amu naposo wulung.
Ini dari kami pembasket dari HKBP Cakung. Puji Tuhan kami telah menjuarai basket di Pesta Parehon Ujung Menteng. Kami memberikan piala ini untuk gereja HKBP Cakung. Semoga dengan piala ini bisa memotivasikan Naposo HKBP Cakung lagi untuk bisa berprestasi lagi. Terima kasih. Amanginan, inilah Naposo kita, anak-anak kita yang berprestasi. Kita dukung dengan doa maupun dana. Naposo kita bukan asal Naposo, tetapi mereka mampu menunjukkan prestasinya di tengah-tengah keluarga besar HKBP DKI Jakarta. Untuk kalian anak-anak muda kami, selalulah berprestasi, selalulah berprestasi, dan kami semua orang tuamu yang ada di gereja ini mendukung kalian tetap berprestasi untuk gereja, untuk bangsa, dan istimewa untuk Tuhan. Semangat. Jadi semua ini batu para tahun tetap di situ. Semua ini batu para tahun nami mengasak be piala waktu Dewan Koinonia langsung mah hubasat kami tuhuria melalui para tahun. Mulai. Noeng sahab mamuse di kita ima napasa ulus ulang tahun na 70 tahun dihamu ama nami na nami aka na dikorahamin nok kamuna Roma hamu tu jolon laos urutan sesuai do urutan na mahamu na jongjong di jolon na manginang ijau kami mah asaro hamu tu jolo ima inang nyonya situa B pasaribu boru si mare-mare Sianwik Sikem Laos mangihuk mamuse inang nyonya boru pasaribu boru siagian Sianwik Efesus Laos mangihuk mamuse amang A Robinson Silaban Sianwik Emmaus diuruti mamuse ima amang Saudin Raja Guguk Sian Wik Diaspora tujolom mahamu mamang jadi moliate itu hatta pardenggan basai naung mangalehon tabadi umur diala inang dot ala kamangison ima inang nyonya sintua pasaribu boru si mare-mare inang nyonya pasaribu boru siagian amang Robinson Silaban dot amang Saudin Raja Guguk 70 tahun sudah do jolma kirim sahatu umur 70 tahun Allah jatah beliau debata di Bibel 70 tahun do alai di ea di dope satu jadarion jala tangi yang di ruas di huriata KBP Cakung pe tokto ngala inang di bagasan hahi pason tan lumobi tiur ni pikiran molodung lambatua ingatan pe lamordo alai ditiro itu hatta ma utong-atongani keluarga maradopon saluhut akapinopar jadi las ni rohani huriata tuhatta ma namangulosion las matutu rohani ala inang dot amang majalo pasu-pasu siat tuhatta naung dipasahat 70 tahun jala taeyahi
dope di basan tangyang tatapi pangido tu Tuhani toktong hamu di leon gajang di umur jala di bagasan hai pason las maroha muna inang amang majaloon ai parbue ni tangyang ni sude ruas ni huria HKBP Cakung doon. Jadi pasat hami mah sian seksi diakoni sosial ni huriata. Nuaing pinanggido ma tuhita saluhna tapatupa macara ulang tahun maredde sian bukwende nomor 810 sada ayat sada. Mamu ama namin na marulang tahun. Dengan yang mahita gok mole hati male Tuhan Jehovah de bata amanami di sobbawar rohanami dia pala ditikyo di sude asini roham na pinato pami di hami ale amang di bagasan hai pason ni pamatang nami rohami ale Tuhan dot las ni roha na siak koy boy hami ale Tuhan maras ni roha mardame sonak kami ale Tuhan terlebih di nama mangulahon persoran nami ima di perminggon nami rianon ale Tuhan di bagasan sonang ni roha rohami
Mulai ati madi sude asini rohami ale Tuhan dihame. Ale Tuhan Jehovah di bata amanami, amanami. Goron nami maho ale amang, sian iasni rohanami. Jala rohonon nai ma mulai ati kurang diho ale Tuhan. Sude nai asini roham pasum doi Tuhan namang ale honi dihame saluhuna. Dangalan ni hagugon nami ale Tuhan, dangalan ni hadirion nami noni. Sadok huasom do pato pahoni saluhuna ale amang. Atong alani ale Tuhan mamasu-masu maho saluhu dia ka amanami inanami dia kalas ni roha na pinatupam di nasida sapalang nileo kole to las ni rohai patarida homma ele Tuhan marhite-hite akka persawaran nadinggan nauli ale Tuhan di bagasan rumah tangga ni nasida terlebih di bagasan hami na marhuria ale amang lamanupak maho akka pasu-pasu male amang tuakka ruas ni huriamon na marulang tahunon terlebih ma ale Tuhan na tua nami amanami na nami naung di genap pokole Tuhan 70 tahun umur nagajang di amanami na nami asimaro hamale Tuhan di akka amanami na nami nang matua saya lam pergugoy mali Tuhan nasida lehon gugo na sekko le Tuhan asamar gugo nasida mangalugahon madalatton ngulu na sigano pari di sisani umur na pinasa mod di nasida alemang pasu-pasu sa luhut keluarga ni amanami na nami nang surya ka pahopu nang surya ka ulan ni nasida ale amang mulai ati mari hole Tuhan di surya asini rohami di hame Tuhan Jehovah di bata amanami takas dole Tuhan di patari daoko wasomi marhite huria mon ale amang imana di patupama le Tuhan lasni rohanami marhite anak kon ni huriam na posobulung ni hagbepe cakung di na patupao perlombaan basket putra nasida dapot nasida do ale amang lasni roha marhite juara 2 ale Tuhan las rohanami ale Tuhan las rohani anak kon nami ale mang sude nai pasu-pasum doi dihami saluhutna atong alani ale Tuhan mamasu-masu maho Tuhan disaluhut akka ulaun ni akka anak kon nami ni huriam hakabe pecangon nang songoni tutu akka ulaun ni akka kategorial na asing narong di huriam manupak maho ale Tuhan songoni pi ale Tuhan muse ale Tuhan program ni huriam dinanaing patupahon pesta ulang tahun kami, pesta huria, nang pesta gotilon. Tuhan macegurang doa le Tuhan persirun nami nalahu patu pahonon. Lang tarpatu pahami ale amang molo dong merdong atoko. Alani jawon nami magwar mole Tuhan asap aton nami sude tuho ulam nami on. Holan namar sakap dohami ale Tuhan alai molo nama jadion hodo ale amang asima rohama ale Tuhan. Jadi homma sakap ni rohana nami on ale Tuhan gabe sakap munauli nadenggan di bagasak kuriamon tarpatu pahami masaluhut akan ada yang sipakyon nami terlebih marhiti akka finansial nalaw sipatu pahon yakka panitia nami pergugui nang akka panitia nami dinana humakobasi ulau mi saluhuna di bagasak kurion alay amang mulai hati madi wali Tuhan di saluhu sudah akka pasu-pasum nanaing silehonom mi tuhami doho nang pinasaha bele Tuhan atong tokin na yale Tuhan naing makatay ma naing marsaur mahami rap hatam na badiyay na pinatol hasni inang nami padita Mary borsi tanggang Tuhan Jehovah di batawa nami Roma ho maringan di tonga-tonga ni roha do pikiran nami asa buhay tarjalo hami hatam yale Tuhan pergugui manang naposom dan laho patol hasub badita mi samar gugo naposom yale amang jalan berbisuk mulai ati madi hole Tuhan di surya sini rohami na di patut pakomi di hame di bagasan kuarna nakmu Yesus Kristus martang yak kami tuho asima roham amin.
Jadi luar biasa dokan. Bahwa juga bukan cukup untuk dia. Ido teh inang, ya do peta alami mabuan ini punguan marga biasanya ini. Ale mau lo di Jakarta udah ngadong besok nete ngadong panitiana. Mau lo di huta do marsiboan tugo nabe. Jadi dung pungu di sadenganan di bae mah kegiatan bahwa marsibuka tugo nabe mah di hoida. Aina tabu lopakku. Inna kan dai majoti ninna kan dungilean hola bumbu naipe boy habis idahan sapiring holan uram-uram naipe malu ikan arsik boy do habis mangan idahan sapiring. Jadi dang pola jagal nai dang pola ikan mas nai, tapi yang berarti kepedulian. Apa yang ada pada kita berikan untuk dinikmati bersama. Dan gabe martabuni hita mangalang nadi hita ujungna gabe hai pasod doya manginang ai terteka berarti doya mangalang dai kan berarti dan gabe hai pason. Jadi Yesus mau membuka paradigma nakin sia tema ni minggu tei sian debatado pasu-pasu do si panganon. Ya si panganon do si numon adalah pemberian Allah. Diberikan Allah kepada manusia. Tapi bagaimana manusia mensyukuri segala sesuatu yang diberikan oleh Allah dalam kehidupannya. Dan juga senantiasa berharap Tuhan mencukupkan. Kan itu yang takkan berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Puasa tidak secukupna manginang. Cukup untuk kita makan. Molo manga kita merlobi-lobi, ado akibatna. Adong do jol napa butokku. Adong do namate pa butokku. Berarti secukupnya. Itap ni narikot di hita do Allah ngota. Jadi memang itu doa secukupnya. Kalaupun Tuhan berikan berlebih, kita perlu merenungkan untuk apa Tuhan berikan berlebih kepada saya. Songon atoropi nakin, ya diukap martangi yang Tuhan itu debata diukap natoropi. Jadi dangadong pedisi si gotil monis, dangadong pedisi si holit mangging, ya ukap rohana. Alani ido lobi gabe 12 apang. Yang dari si A, si B, si C sudah begitu banyak. Si B tolak mengalangi kan. Angga saya beda. Pedang bejong-jong au ninda kan. Mau lupa butuhku dang bejong-jong kan. Ido mau lupa pertanyaan kita mau jong-jong berarti nama butuhku di. Iya kan? Nah mau jong-jong, mau merek ninda dei kan. Mau meret berarti pak butuhku. Nah, dan bui HP mau lo pakai hu, holat dona tabu pakai hu, tahu. Jadi unang pakai hu kita tonga-tonga di muluta, ya luar biasa. Daya kreatif, napi natupani Tuhan Yesus, mukjizat terjadi karena Allah membuka hati. Jadi wasoni debatado nama ngukap rohani akajolma. Jadi mengungkap, membuka hati, daya kreatif ilahi, membuka hati manusia menjadi orang-orang yang rendah hati dalam hidupnya. Yang rendah hati adalah yang peduli. Dakola dirina di sarihon. Jadi pola martabuni imana mangalang na adong di ibanai. Ya, otik ta alang alemolu sudehi ta makalason i nama lasni roha. Mau lihat daida saya ditabetu hata papa sepas gitu kan? Dan tadok mau lihat inang mau lihat tuh hita berapa orang mengucapkan terima kasih. Berarti
semakin dikasih Tuhan. Itu dong, terima kasih, semakin dikasih Tuhan berlipat ganda di tengah-tengah kehidupan kita. Berkat Tuhan itu terus mengalir, hanya saja kita yang menutup. Molo songon halak jermat di samosir hami di gobar homai molo pasu di debata songon ponok doi sian tengki ni aik dakke aso mardalan aiki jala pasu nu Tuhan ipe terus do masuk tu tengki i alai buasa dan sahat tutongani bagas aiki didok nasida ala dong bojak ninna bojak katak adong bojak disalangi sia dia maro bojakon berarti bojak do HP na mangabati ai sian tengki ni debata laho tungulu ni akan aporseya. Nah tapadau bojaki iro dapat tanda disikan. Jadi supaya tidak terhambat kalau berkat Tuhan terus mengalir di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi orang yang membuka hatinya tidak akan pernah kekeringan di tengah-tengah kehidupan. Suku-sukun dia ada ulas rohatainang majalo sian namangaleham. Salinai majalo do manang mangalehon. Mangalehon alati kina mangalehon hita makirim hita lehonon di Tuhani lobi sian nata lehoni di tonga-tonga di nguluta sehingga berkat Tuhan terus mengalir dalam kehidupan kita. Jadi si panganon do si numun. He ada jol mamerbedai alani si panganon. Jot. Iya kan? HP sajokal do butuh kan? Sajokal do teh. Tabay maju song noninang. Sajokal doon. Ay sa dia Malaysia tison. Ya kan? Alay olo do marbedai. Ngai lesada. Tu dia ibain. Jadi molo turpukon di do halak luar. Buasa dong lu bisa 12 apang. Ay so dong halak bata isinna. Alaniaha molo tu pesta palastik dulu perjulu mangan baru masuk tu tasna HP dong sa ijabu dan langsung bulak inat tahun mangadangi do pedahan naon ujungna sa ijabu basi mari suang do kan berarti dang pola bonota molo sian sedia petaho ya kan kecuali jangan sampai terbuang gitu kan. Orang tuh dang terbuang, paling bolo pransmanan masih buat, tabu neon ini, tapi nangi boto, cocok do tusubion, na tabuon, dunia lang, asing dulu asing deh, gawe ulam medaya le ngasuk piring na, molo pransmanan piring na pe na bula kiro kan, dang nak kaya nagelengi baik kan, na bula kiro, ujung na huting pedang boy bang lupat, alani tibona, waduh, lebih berdosa nggak kita? Bolong adong, ya kan? Bolong adong. HP siat debatado, si panganon do si rumon. HP ko bolong konota. Nah berarti secukupnya. Bodoh bulak musai kita tong. Asong na tabu nak kinanba. Bulak musai nak pula mailay beti. Alai habis. Unang gabi bolong. Na molo pesta. Nang marpesta nama hita. Iro nang sidohonokku. Kawatir do hita manginang. So na pinabotohon ni panitia nakin sa dia target ta 550 juta. Dua pesta doi, pesta huria, dohot pesta gotilon ulang tahun las niroha doi. Dua pesta. Sa sitong nautik doi 150 ditaba 270. Jadi tabba tu pengeluarata jala si hol rohani panitia jala hita pesiol do rohata unang holan ibadah minggu siang namar pesta kan minggu pagi do minggu sore dang mar pesta itu salelengok kan jadi asa mar pesta hita sude di bahai emak di nabui menampung sude hita ruas di huria ditargetkan 2000 halak
2000 halak. Adong dua no kita naro amang inang 2000 halak. Badang adok kita mengalusi na soro hitan non. Adong do hitan non naro 2000 halak. Ya harus dari keluarga, satu keluarga piga kakak hitan 650 teh di naung di data online, database online molo hali 2 on 1.300 molo hali tolu muse HP kok. Nah itu tom berarti harus ada 2.000 aleu nang songon halakan 2.000 pada di panitia naro 1.600 alai kurang idahan bah nomor dalani do 409 naroha kan. Nah jadi kita makanlah yang secukupnya dang pola si palas di kota Lemangan dang pola ya ala ulah sadari tadi si marlas niro adong dong musen non songon di pestai pas ada mulak kami nang paima kopi iya dari makanan dan minuman adalah dari Tuhan, jangan khawatir ya jangan khawatir turpukon sada pembelajaran do dihita akan aporsea marhite na ditamue tuhatai 5.000 halak mangan. Apa pembelajaran yang mau kita lihat di sana? Pertama, mengucap syukur itu tidak pernah ada ruginya. Madok mau liate dang rugi hita manginang madok mau liate tutuani. Tohodo toheya manginang. Mari kita mengucap syukur selalu dalam kehidupan kita karena tidak seberapa ya, tidak seberapa yang kita berikan kepada Dia dibandingkan dengan hidup yang Tuhan berikan. Adong deba alena nong somal 20.000 lah. Ina kan molo 200.000 piga hari mai 300.000 piga hari mai habis. Dan pola saya bulakan berarti saya dia mah 300.000 martibakon ngoluta madalani ari-ari di ngoluta di tahun 2020 tulun makirim dope hama manginang salpu tahunon dalam nemuna makirim jadi madok mulia tema Tuhan. Jangan pernah kita berpikir mengucap syukur kepada Tuhan karena mengucap syukur itu tidak pernah ada ruginya. Bersyukurlah. Napa duahon kita belajar bahwa dengan berbagi kita tidak akan pernah kekurangan atau habis. Karena apa? Mololam tapasahat dibereng Tuhan ido rohatta napasahat toni. Berarti Tuhan juga menginginkan kita untuk selalu melakukan hal yang seperti itu dalam kehidupan kita. Sehingga Tuhan cukupkan kita dalam kehidupan kita. Imanakin songon aeki nakin. Dakkea marsik pasu-pasu ni debata. Holan naneng sahatodo ahanakin adong ibagas bojak. Ya. Bojak. Alis ati nasorong nasuman ada boda ada teh bojak katak ya kalau di selang pipa itu katak kecil ale geleng pe bojaki ale boido dang sahat aek kan boido dang sahat pasu-pasui jadi tidak akan pernah habis dan tidak pernah kekurangan asal kita memberi songon natoropi nakin kan diukap dang adong be sigotil monis jala dang adong be siuli mangging alai aka nagok las niroha nama disi napat toluhon napar pudi ima kita bisa belajar tentang kekuatan dan keterbatasan nakin nageleng yang hal yang sedikit bisa menjadi berlimpah hal yang tidak mungkin bisa menjadi mungkin berarti kekuatan siapa hagugu otta doya manginang daung nah dipakai debata dohita patu pahon sakapna marhite nguluta tahu kak marohata
Asa toktong hita dipakai de bata laho mangulahon lomo ni rohana. Nang pesipata ganggu hita songon sisian nakin. Asidor hana mamida ne toro pidang mangan. Alai asibahenon dinna kan. Dipatuduho Tuhani huasona. Tuhan tunjukkan bukan kamu tapi aku yang melakukan. De batado marhite tuata Yesus Kristus nata porsea ibana do manapatu pahon naso sinakapan di jolma ya. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Manusia terbatas, tapi Tuhan tidak terbatas untuk melakukan apapun. Jangan putus asa. Asa diajari Tuhan hita mamake na adongi di bagasan las niroha jala gebe pasu-pasui tu akan na majakon sian tonga-tonga ni nguluta. Nang pemekmeti nang peotiki ale makorhon ya las niroha. Just sebaliknya belgado ale dang las rohata pasahaton dang makorhon las nirohai di tonga-tonga ni ngulu nang di tonga-tonga ni parsaoran di nguluta siganupari. Jadi debatado napatukon nang si panganon si inumon dohot akan narikoti di tonga-tonga ni nguluta alani unang ganggu hita tapasahat tu ibana asa diajari Tuhani hita laho patupahon lomo ni rohana marhite hiti ragam ni akka ngolu na ikon si hobasata. Amin. Martanya kita mauliate male Tuhan Jahoba di bata amanami usobo kami tudupan bonasun badiai di hatam napai ngotok kami di bagasan tikion ditamue Tuhan Yesus 5.000 halak sopa dohot dana dohot parupuan marhite 5 roti dohot 2 deke alai adung do eba 12 apang molo pikiran ni jolma dang tarjalo ni roha ni jolma itu kan alai di patu pahodo Tuhan naso hea masa gabe masa di tonga-tonga ni ngulu di portibion Allah hagogo ommudo Tuhan na ikop patar di ngulu ni hami akana porsea diho alani Tuhan molo ganggu hami to dimma na paingotok kami asa toktong tuho hami Tuhan pasahaton ganggu ni rohanami jalamar pakirimo tuho Tuhan asa tung sakakmu manasaut di tonga-tonga ni ngulu nami songoni manang di pardalanan ni huriam HKBP resot cakung di napatupahon ragam kegiatan di kategorial ima parheheon jalan nuai mardalan parheheon naposo dohot ama di program nasida Tuhan molohodo Tuhan namar sakakmu matutuna saut di tonga-tonga ni huriam leon semangat di sudiakan aku ni huriam naposo asa tung berkarya manasida Tuhan di tonga-tonga ni haporsion nasida Tuhan patupahon na lubi dumenggan di tonga-tonga di huriam ima jamita na mangulu na pinautupan nasida ala dipakeho nasida Tuhan marbarita na uli marhite kategorial na poso bulung songoni manang ama malim sian tonga-tonga ni keluarga nasida galup borhat Tuhan lau mamaritahon ko marhite kegiatan parheon ama tungasi ni roham matuhan napatar tulus matuhan sakap ni ama ni huriam lau patupahon parheon ni jalaho matuhan napatukon akan narikot secara khusus di hari 10 November naim patupahon ni huriam 2 pesta 5 pesta huria dot pesta gotilon dot syukuran ulang tahun HKBP Cakung pau 40 sada tauton ulaun las ni roha patut kami marlas ni roha Tuhan maka lason pasu-pasum na kujalo kami di bagasan nasa tau bolonon alani Tuhan toktong paingot kami Tuhan ajari kami madok mau liate tudupanmu asa ngulu na madok mau liate matutungulu nami Tuhan dang ngulu marhali-hali ale ngulu marbagi-bagi kami Tuhan di bagasan las ni roha molo petung otik na adong di kami Tuhan alai unang abad roha madok moliate siya kami Tuhan
ukap roha madok muliate Tuhan, satung patar mahuidahami Tuhan, sakapmu saud di tonga-tonga ni huriam HKBP Cakung marhite ulauni sah di homa Tuhan, nasa ulauni huriam pasat kami sudah ruas ni huriam sia na mek sahat tu nama tua. Oh ma Tuhan nama ngarapoti masu leon hai pasok di pikiran las di roha nang ragam ni pasu-pasu di ngulu si ganupari secara khusus di ruas ni huriam na makalason pasu-pasung Tuhan marhite tabani umur di amanami nanami naung majalo tabani umur 70 tahun siako Tuhan jala di pasahat huria ulos parbue ni tangiang ni sude ruas ni huriam Tuhan tabai mapasu-pasu gajang ni umur dot hai pason tiur ni roha dia manami do inanami Tuhan di hatuau nasida maradopon sude aka pinoparna nang di tonga-tonga ni parsauran songoni manang di ulang tahun di bulan Juli ulang tahun pernikahan dohot hatu tubuh nasida Tuhan saya homa Tuhan nama ngalehon tabani umur nang pasu-pasum di tonga-tonga ni ngulu nasida ima Tuhan pangiduan nami tu julum saka bumana sahau di ngulu nami saluna talumobi di huriami jalo mahami Tuhan inamar sobba tuho di basan tangiang namion nahu sobbaho kami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Taparadi may deta laus tapasahat ma peliata tu debata.
Tapasat mapeliata tuadupan di debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si leon-leon nadinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian nani leon mitu hami, pelean nami tuho. Saija lomay gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jararamoti asaw para siya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohod di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam mutada hami godang ni si leon-leon mitu hami, asalam girgir hami mado maulihate tuo, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarihon, hangoluan siap hari, say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, paluah mahami sian pangago. Damai jalohamu mapasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu dari ramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata mo buhina tuho jalasi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mo buhina tuho. Jala di pasarohon madamena tutodim. Amin. Halaman 18. 18.